Kuntianak ini ya udah jam 3, biasanya gado-gado gue jam 11 udah habis. Adem banget nih hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu gado-gado bu. Saya mau udah kenyang, saya mau nagih utang. Lu bikin warung, bikin apa? Gua nagih nih mingguan nih, gimana nih? Gua pikir lu kesini mau makan gado-gado. Gado-gado gua dari pagi belum mau laku seporsi-porsi acan itu. Udah utang mah gampang, besok baik. Jangan takut harus bayar sama gua. Jangan besok-besok aja bu. Tiap minggu saya datang, tiap minggu saya datang, nggak pernah ada. Itu buka warung ini bisa? Ya bisa lah, kan modal dari ibu. Bu, gimana? Gado-gado tempat bapaknya. Sama saya juga, gado-gado. Iya, ayo tuh. Juragan sih kalau jualan gado-gado. Pengen nyobain kita. Iya, emang kamu kan minta tolong pinjem duit, mau modal-modalin ini warung. Tapi kalau wayaknya mau ditagih itu harus siap, harus ada itu uangnya gitu loh bu. Udah besok bayar lah. Duitnya kagak ada, gue pusing nih, gue juga lagi pusing nih, dagangan gue ngeblak no. Udah jangan takut bayar. Tiap minggu alasan kamu begitu aja, kebangetan. Minggu depan saya kesini lagi. Nah kalau emang orang ada duit, gue mau bayar pakai apa? Gue juga lagi bingung buat besok belanja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba ini pesen gado-gado, Bu. Gado-gado. Iya. 2 bungkus saya. 2. Ini juga 2 bungkus. Pedas. Nah, saya sedang. Udah, tungguin ya. Iya, tungguin lah ya orang beli. Kalau yang tadi boleh sih. Udah banyak yang beli juragan, gado-gadonya. Dan dipanggil juragan, Bu. Sekarang udah susah. Susah ya? Dia jualan gado-gado. Jangan segala manggil-manggil juragan. Nih gara-gara sembako pada naik, beras naik, minyak naik, gula naik, apa-apa naik sekarang nih. Jadi gua ke bawah susah nih sekarang nih. Ya, udah jatuh juga ngomongnya masih kenceng baik. Segala duit masih banyak. Segala barang mahal sebenarnya dari dulu juga barang mahal. Nih. Ngomongnya malu be, jadi kena tipu ya bu. Iya. Kena tipu apa gua? Gua mah sesusahnya juga orang kayak lu. Gua mah dagang gado-gado juga ini, nyari kesibukan doang daripada sono kesini gua mendingan gua nyari duit. Orang-orang udah tahu bu, ibu kena tipu atau saya mah ya mendingan saya miskin nyantai. Oh, malam-malam masih enak tidur, lah ibu jembut bangun. Bikin segala lontong, segala apa. Udah susah juga ngomongnya kasar banget sih lagi. Lagian bae bu, lagian dia ngerasain jatuh miskin juga. Udah miskin masih. Iya banget. Udah biasa, mulut udah biasa begitu. Weh, ini mau beli gado-gado apa mau ngerumpi apa sengaja mau ngomongin gua? Gua mah miskin juga orang kayak miskin banget kali. Kayak lu pada miskinnya, miskin dari dulu. Lah jadi beli gado-gado. Lah emang itu sama ibu belum dikologin itu gado-gado. Lah sama tuh balik ngobrol. Kita mau balik ini, Bapak Baju lagi nungguin makan gado-gado. Daripada kita bengong ya, Bu. Iya. Balik ngobrol, be. Udah jadi belum itu gado-gadonya? Beli gado-gado sih ngerumpi baik. Udah ada jadi, cabenya juga habis, limaunya habis, orang enak. Udah sana pada balik lah. Ya udah, orang usah pakai cabe, ulek be, udah yang ada. Tuh, cabenya habis, kacangnya habis. Udah besok be lah, balik lagi lah. Atau dari tadi be, Bu ngomong kalau emang orang Adam itu bebumbuannya kita malah lama-lama ngomong jadi. Balik aja lah. Tadi orang ada. Kayak susah jadi ulung gitu. Gado-gado sih ceramah segala warung gua. Gua onam gua mah. Ini itu banyak juga udah orang penasaran gua mah. Kayak udah mobil udah, motor udah, duit kebadeg. Teh, sini teh, teh, teh. Sini dulu teh, sini. Ada apa? Ya udah sini dulu deh. Teh, bisa minta tolong nggak? Tolong apaan nih? Itu saya mau minta domisili. Ibu bikin surat KTP sini aja. Ih, saya nggak mau pindah ke sini, cuma minta itu doang, domisilinya doang. Sekarang udah nggak bisa bu. Masa sih boleh lah nih. Wah, makin penting nggak bisa sekarang mah. Terus gimana dong jadinya? Ya ibu silakan ke Dukcapil aja ya. Ai, nggak bisa nih bener. Nggak bisa bener lah mah. Terus aku harus pindah ke sini. Iya, kalau mau gitu juga. Ya udahlah kalau gitu mah aku nggak mau pindah ke sini. Ya udah kalau nggak mau pindah sini mah, saya juga nggak mau bantu. Ah. Ya. Paling ngasih duit juga. 25.000, paling gede 50.000. Gue bikin surat domisili, lah gue yang kena. Yang udah dilarang sekarang mah. PT mampir. Boleh. Lagi sakit. Udah rumah ini sendiri dia, rapi dia. Dia dagang kok. Ibu kelihatan ini warung apa bukan? Lah kecil banget lah, apa yang dijual? Jualnya juga orang ada, orang apa bisa nih. Dia juga kontrakan ini mau gini mah. Udah jangan banyak omong, kemarin mau jajan apa mau ngobrol? Ini jualannya apa? Sepi banget ya rumah kosong ini mah. Gado-gado mau? Ya udah bikinin lah. Ya udah tungguin, ntar saya gawekan. Ini barang bekas semuanya apa ya? Ada bongkaran di mana ini? Barangan lu teh kalau ngomong lu. Gini-gini juga gua habis 10 juta ini ngebangun. Enak banget lu. Orang ngandel ngomong gini. Kemarin-kemarin sih boleh ngomong begitu. Tinggi sekarang ya. Kayu-kayu pada tepok lah gitu. Ini makan raya kan itu. Oh tiangnya juga no. Udah jangan ngomong gue nih, gado-gado jadi orang nih, pedas apa ora? Lu tahu, lu kan belum makan itu gado-gado. Pedas apa orangnya mah? Lah gue ini maunya pedas apa sedang, berapa? Kan empok yang jualan, masa nanya sama saya harganya? Lu juga mana juga yang mau ngasih harga mah yang jualan kok, saya tinggal bayar ntarnya. Gimana sih? Suwe banget gua hari ini. Dapat pelanggan loh, pada semangga banget tanya jawabnya yang kupan-kupan baik. Udah, saya mau bikinin nih. Ya lah mah. Oh, udah beli lauk. Ayam apa daging sapi? Oh ayam, ya udahlah. Oh, orang jadilah saya gado-gadonya kok. Udah dibeliin saya sama bini saya daging ayam, ya. Ih, lagi mana sih orang gado-gado udah gawe kan segala katanya udah beli lauk segala apa. Bilang kan dari tadi ya. Udah aku menutup.